pase como la herramienta a los golpes destinados de una tierra descontenta y un insatisfecho arado entre fiercol prohibido que va a castrar a la vida dando color de olivo vieja la tienda de sí. Recogido de este poema que dice así: no, no hay cárcel para el hombre, no podrán atarme, no, este mundo de cadenas me es pequeño y exterior. ¿Quién encierra una sonrisa? ¿Quién amuralla una voz? A lo lejos tú, más sola que la muerte, la una y yo, a lo lejos tú, sintiendo en tus brazos mi pasión, en tus brazos donde late la libertad de los dos. Libre soy, siénteme libre solo por amor. Ahora va a intervenir el concejal de Juventud del Ayuntamiento de Alicante, Pablo Sandoval. Yo muy breve, únicamente dar la bienvenida y bueno, alabar este esfuerzo que hace el IBAC cada año de bueno, recuperar la memoria de uno de los más grandes poetas que ha habido en nuestro país, Miguel Hernández. De él decía Pablo Neruda, está apuntado porque me ha gustado mucho, decía que recordar a Miguel Hernández, que desapareció en la oscuridad, y recordarlo a plena luz, es un deber de España, un deber de amor. Pocos poetas tan generosos y luminosos como el muchachón de Orihuela, cuya estrella se levantará algún día entre los azares de su tierra. Yo creo que es de justicia recordar a Miguel Hernández. Tuvo una etapa muy complicada en la historia de España, pero creo que todos los jóvenes debemos, como yo digo, recuperar su memoria, recordarle. Y yo de joven recuerdo perfectamente, cuando con 12 años... Mi nombre es Miguel Hernández hasta la muerte, la cara y la cruz de España. Mi nombre es Miguel Hernández hasta la muerte. Del rojo barro se alzaron estos huesos y en un blanquísimo mástil sin bandera he sido enterrado como una procesión de madres clandestinas. Mi regresará del llanto a donde fue llevada, con su desierta mesa, con su ruinosa cama. Florecerán los besos sobre las almohadas y en torno de los cuerpos elevará la sábana su intensa enredadera, nocturna, perfumada. El odio se amortigua detrás de la ventana. Será la garra suave. Dejadme la esperanza. Bueno, quiero decir que para estar aquí, para mí es una cosa muy especial. Entonces, gracias por invitarme. También estoy aprendiendo español todavía, entonces si me equivoco... No pasa nada. Perdóname. Tus cartas son un vino a mi gran Josefina adorada. Tus cartas son un vino que me trastorna y son el único alimento para mi corazón. Desde que estoy ausente, no sé sino soñar, igual que amar tu cuerpo, amargo igual que el mar. Tus cartas apaciento, metido en un rincón, y por el río y hierba le estoy mi corazón. Aunque bajo la tierra mi amante cuerpo esté, escríbeme, paloma, que yo te escribiré. Cuando me falte sangre, con zumo de clavel, y encima de mis huesos de amor, cuando papel. También muchas gracias y he hecho una traducción en inglés y voy a leerlo. Your letters are like wine, they enamor me, and are the only sustenance my heart desires. For I am absent from you, and of you I can only dream. But while I thirst for your body, I find it salty like the sea. Your letters are my feed, in my solitude they are my shepherd, in safety and in grass. Even when my earthly body has been laid to rest, write to me, dove, and I will write to you. And when I have no more blood, with carnation juice as ink and my love-filled bones as paper, still I will write to you. Por esto, como dicen, el que siembra recoge, ¿no? Y Miguel Hernández, su vida fue una siembra de
de bondad, de amor a la naturaleza, de amor al, al ser humano, de solidaridad. Y esto pues ha crecido, se ha desarrollado en esta actividad, a través de la cual los senderistas van descubriendo no solamente los lugares más relacionados con la vida del poeta,